Hey bra, dlula kwamanye amahlande nyuka Grootman yabo. Ndingumuntu onamaphupha amakhulu bra, bezwe azindincedisi, zindenza ndibe lazy yabo, zinibuyisela ngemva yabo. Izinto nazo. Iways the drugs like lean, pills yabo. Ziways ezibethwa kakhulu ngakumbe hip hop right now yabo. I-beef endabanayo no Bravo, I believe ngela xesha bendisebenzisa kakhulu ilean yabo, ndithetha kakubi ngegama lakhe nothi ngaba abantu because ndazi yena yabo. Amahemhem lana uba ke ngoku lentwana lena yaba inyoka yamosha apha kwe-MT ivela phi ngoku lonto le? Ndiyakholelwa braba lo way leyo iye yaphembelelwa indlela uhasla bethetha ngayo ngam emveni koba ndimkile yabo. I'm the first Xhosa rapper uba kwi-BET Cypher. Ezoxatyaniswa intoni no Legend? Asinomamela umuntu ongekho that big for even 5 months ininzi bro, funeka kube khona enye into oyizamayo yabo. Make sure that you subscribe on this channel. It helps a lot. Don't forget to watch the ads. Don't skip the ads, guys. It does something on YouTube too. And also like the video. If you like the video, it's gonna go to more suggestions kwezinye YouTube zabanye abantu. And also please comment what's your favorite episode or what do you see in this platform that you love. And also you can press the join button. You get the badge, you get exclusive content and also members only content. Iswakala nganeno ngoba ufuna ukuphoswa yilento usikuphathela okuhle kodwa ngena. Kunjani mntakwethu? Ndiyaphila bhuti, ndiyabona nani noko nisemandleni bakhulu. Kuhle mntakwethu. Sasibulela ithuba manosiphelona namhlanje loba usivizithele mntakwethu. Mhlambe kuzasichazela ngcono uba utheni lapha eCape Town namhlanje. Kodwa ke sawuqala pha ngasemva siqale mhlambe sikwazi uba who is Flash Kumkani? Just tell us more about yourself, i-background yakho. Okay but kuqala nami ndiyabulela ngethuba. uFlash Kumkani inzalelwane yaseQonce kulale ngapha kwaseBhisho kuthiwa kusePiltini yabo. Igama ke lokuzalwa nguHlumile, ayifani ngumangolothi, ngusopitsho lo ngqolomsila, uyemyem lo uMadiba, uvele bambhensela uzonto azintshaba zingazumenzando. Mna bra umculo ndidibene naye ngomamela ispaza yabo, benimamela ispaza kakhulu, Naked Minds, Dream Ska, Backyards, zazi zonke nje icrew ebezikhona ngela xesha ebezirapha ngesixhosa. Yandichukumisa kakhulu into yerap yesixhosa because uncle wami bedlala Eminem but esasingesi azange sichukumisa inhliziyo yami, but net xa ndiva ngesixhosa yakhatha deep yabona. Nami ndaqalisa ubhala emveni kwexesha, ndandidlala nebhola ke ngelo xesha kodwa ngenxa yobona ba nasebholeni bendingumuntu obambe captain, so yabo ndimo uhlanganisa iteam bama kwambe kuyodlalwa. Esikoleni ndandithengisa ndigcine nemali yami ba bras masameni siyodla, ndikhuthalele lewe iqhanda bona ba into yebhola ifuna abantu abaninzi na uyenza. Ndiyilambela but aba bantu dlala nabo bayilambelanga njengami. Ngcono ke ndifocus kakhulu kuleyo mculo because yona ndiyakwazi bandifuna estudio ndestudio ndingabe ndiqonqozela abantu yabo. Then decide ngalo hlobo okay mandizinikele kumculo ke ngoku uba ke ndihamba ndazoba ngilomntu ngoku ngiflash Kumkani uculo Mhluzi nezinye ingoma ezaziwayo. Oh, that's Yeah, that's nice. Yazi Luya ndithanda day one uFlash ndivile kuye uba usuka eKing Williamstown eQonce, which is ngumkhaya wami. Okay. Ndisuke ePhedi ke mna. Ndiyabona iPhedi kufutshane kakhulu and then utamkhulu wami uphayana eDimbaza yabo. Yo umakhulu wami usuka pha Yabo. So ndiyayibona ba lento ikhona yabona lento yoba yes. Sinayo Jenny. Yeah, mhlambe xa unocacisela onye umuntu mhlambe ngokukhula kwakho nje i childhood yakho ukhule njani?
Bra ukuze ibe kanti umculo oGrootman Pizzo no Prox yandichukumisa beningumuntu o emotional kakhulu ngikhuliswe ngumakhulu notamkhulu ebebakhona ngeFridays because besebenza eMonti uyabo unozala naye unozala wami wanzala noko esemtsha so kwafuneka aqhubeke nemisebenzi nendoni kwindawo ezikude so benimbona ngaloo maxesha yabo ukhulele elalini bra ndikhule ndingumuntu kona onamaphupha yabo yona ndincedileyo leyo noba ke ezinye izinto bendizinqonela khange zenzeke but kodwa ndikhule ndingumuntu oboniswayo bra naselalini bendisaziwa ba uhlusta nakwibhola ndingumuntu ophambili yabo nakulewe yomculo elalini yami yaba ndimo oqala uba nestudio yabo anyway ke ibinceda because beningumntana westrato oankela bam bebesaziwe estratweni yabo omnye wabo beyinsizwa yabo so bendihamba naxesha liphina bandibana notsotsi ngapha kulomlusta nguwehlusta yabo seniba ndimnandi ndisafe yabo ndihamba ndibuye ngobusuku yonke lawe ndisuka ngena kule ilali ndiyophumela kwenye yabo but kodwa lilonke xa ndishunqulela bra beningumuntu oboniswayo namaphupha mina ekukhuleni kwami. Oh nice loya bhuti inhle mani lanto zindlela osicacisele ngayo nothuba sigena ngayo and ukukhadenza ukukhawulela kakuhle kakhulu. Sure. Mani nami mandikwamkele ndikamkele wamkelekile kakhulu before singene phofu mandingene straight kulantoza kwi-question yami yokuqala ne I would like ukuthi siqale straight apho uqale khona nomculo wakho ne ensinyuke nayo ne-journey yakho. Ndifuna ukuyama kunyaka oqonda okay no ngoko ndiyadicide ngoku nantsi into endifuna uyenza and andizukuya elantozeni esikoleni okanye andizukuya uyophangela. I would really like ukuthi nenze umculo ne. So wena kwenatane ndikuvile uthi wa-inspirishwa ngoProx beNaked Mind namanye amajita esenza espaza back then. Wena yeyiphi le nto uqonda okay no man I'm gonna go no Flash ekumkani okanye igama lakho Flash kumkani lizozalwa njani? Okay bro 2014 bra ndaya kwi-holiday ku-dubs kanozala wami eJoburg yabo then kuno cousin kanozala wami ongekho ngokweminyaka okufutshana apha kum yabo so ndahamba naye kwi-poetry sessions nendoni bra ndafila home phaa eJoburg nqondo Grand Sharp nantsi indawo mna ekumele uba ndikuyo yabo uzuqonde kwathi xa kuphela iholiday bra xa kufuneka ndibuyele back home inhliziyo yami yayibuhlungu because ngofuneka ndibuyele esikolweni yabo because mina kwapha eKing beningumuntu ozama ezweni umuntu ozama gigs yabo nisuke elalini emabhele kanye ezolitsha ngelinye ixesha ndihamba ngenyawo yabo sometimes ndifike kwishow ndicela uperforma kuthiwa mandikhuphe imali for uperforma ndiyikhuphe because of ndifuna isakhono sivele yabo bra bendingumuntu oyilambele ngalo hlobo lawe that's why nathi xa ndiseJoburg ngoku ndizula phaa ndibona abantu beart ndaqonda ndibelonga apha yabo emva koko ngoku bra koko ndandicinga ngobuyela back eJoburg yabo and ke ngoku eyona nto yandenza ndaqonda uba because naye na-drop out esigele yabo eyona ndaqonda uba it's because of ndandisengena kwezinye iway yabo iway zomtshayo e-high school yabo ndibona kwakusandogwetywa neGrootman yami egwetya yabo 19 years yabo and ngomnye wabantu ebendiclose kakhulu nabo ekhaya nento yami yorepa nguye wayexelela unozala wami nomalume omdala ba uHlumi kuyarepa yabo sembe bendikufutshane kakhulu kuyo so kwathi xa ilantuzo egwetywa yandivisa kabuhlungu lawe ngqonda Grand Sharp uba lapha elalini uphela ungena kwezinye iway yabo abantu bayatshabalala apha iBrazil endikhula nazo amajita yabo influencer so ngiqonda endaweni yoba namhla lapha ndizame lo because isigela ndisincanye bendibhanka isigela ndithengisa bro bhanka iclass ndikhona Monday but andizungena eziklasini ndiyathengisa na Tuesday mhlawumbe ngizongena Wednesday yabo so ngiqonda and ke ndiyafeyila because of andizimiselanga kule way yabo
ndaqonda ncama ndithathe i-risk man ndilandele iphupha lami yabo. And xa ndimamele umculo ndandiyiva ibraz uba zithi le way iseJoburg yabo, and ke ngoku mna ngelaa xesha sendiyibonile phaa eJoburg uba nyhani le way iyaphila phaa yabo. Uyakwazi uba uphile ngenye indlela ngaphandle kwesikolo yabo, ukwazi uba uphile i-art. So ukuze ilantoza uxolo, ukuze i-artist uyibone uba okay no nansi ilantoza impumelelo iseJoburg okanye ise-Cape Town, zeziphi izinto oqonda noma ezinto singazenza sikhona apha e-Eastern Cape okanye singa-achieve into ezininzi siselapha e-Eastern Cape? Zeziphi izinto oqonda uba no zifuna ulungiswa e-Eastern Cape ukuze nomnye umntana osakhulayo okanye nenye i-artist esakhulayo ingaboni iJoburg okanye i-Cape Town as indawo enophumelela kuyo? Sure. Umntana ayazi okay no noba ulapha e-Eastern Cape yonke le nto iyenzeka. So zeziphi izinto ocinga uba zingalungiswa ukuze kufikelele kule ndawo iJoburg ne-Cape Town ezikuyo? Okay bro. Okokuqala ngelaa xesha umzekelo ezilalini laa nto bendiyibandakanyile ekuqaleni yaba ndim uba nestudio wokuqala phaa elalini yam yabo. So before noba ufuna urepha kwakunzima uba ukwazi uba urekhoda because akho studio yabo. And nam nangoku sendinestudio kunzima ungena kwi-internet ufumane ulwazi olungcono ngale way yabo. Ndandizinyindela nje ndirekhoda ezo ngoma ndizimixela yabo, ufumanise ukuba ingoma yakho ne-echo kwezinye sound ukwazi uyidlala because yabo yatswina so yabo. But ke kwangelaa xesha noko ngoku akufani yabo. Amajita kukho i-Wi-Fi noba uselalini ukwazi uconnecta ungene ku-YouTube ubukele amagqala we-production ufunde from wona. Okanye uba ungumntu wekhamera yakwazi ungena phaa jonge Canon uba kwathini edithwa njani yabo. So akusafani nelaa xesha ngoku yabo. I believe uba akusadingakali njengakuqala uba uze eCape Town or Joburg ungakwazi uyenza into phaa. Omnye umzekelo ophilayo ndimlibele mntana uculayo umncinanana uyi-superstar ngoku wase-KZN uye wabonwa nguChris Brown yabo. Unaledi yabo. I believe la way uBreeze uyibone from ku-social media yabo so ngoku yakwazi ubonwa ngumntu waseJoburg use-Eastern Cape yabo. Ushute reels urekhode ingoma yakho equality, ushute reels zakho uziposte ko-Instagram, mhlawumbi ubonwe nguSjava phaa okanye ubonwe ngubani aqonda uba yeyi hama ndimtatshe lo mntu khawuza apha kusetyenzwe ibrand yakho ikhule yabo. So kweli xesha sikulo ngoku Grootman akusadingakali kakhulu uba siye kwezi dolophi zinkulu, yakwazi uqala apho ukhoyo. Beautiful. Let's talk about the first song eyakwenza udibane nabantu. I'm not talking about a hit song. Yeah. We're still gonna get to the hit song. Sure. The first song eyakwenza ba now mawure uyarecognize eJoburg now. Yeah. And then ukwazi ukusebenzisana nabantu and until udiyodibana no MT kanjani. Yeah. And then we will talk about Umhluzi after that. Sure. Igama lalo ngoma Grootman ubizo igama layo yabo. Ivideo yayo yashutwa nguKyle White. Sasine budget nyana. Wow. Sakwazi uba siyenze loo nto. Ndandiphusha kakhulu no baby mama wam back then yabo. Sincedisana ke. La ngoma leya ivideo yayo equality, even ne-production yayo yonke into ndiyenza kubantu endidibene nabo phaa eJoburg yabo. So yona ingoma iskill sasingekafiki kwinqanaba endiqondayo uba ungayiva uba yeyi le artist iyavutha, but kodwa xa umamelo uyava uba lo mntu ukhona into ayithethayo, ikhona i-potential yabo. Zandibona nezinye ii-artists because ndayiphusha sakwazi uinvesta bayidlale naseTV-ni yabo, nyhani yadlalwa eTV-ni. So zandibona nezinye ii-artists uba ukhona lo mntu xa ndibatatsha noko kube khona umahluko ngoba lo mntu nevideo lo edlala ku-Channel O yabo. Khona into khona. Ndikhumbula omnye wabantu ndabatatshayo emva koko yanguSneeman. I'm not sure if niyamazi. Yeah, yabo namtatsha uGrootman and kwangosiya kulaa session senomdla naye because
le artist uyayibona ba i-artist le etyhalayo yabo bra. So ingoma yokuqala eyanika igama le yabo estradweni noko nami ndaqondakala eJoburg. Yeah. So landozo u-MT yena uzometer through landozo uSneyman. No, u-MT ndimithe ngomnye uHrotman okuthiwa nguCrazy. Okay, ndiyambona uCrazy naye kwaphayana. Yeah, so eJoburg ngifike 2016 then ndahlala pha kwakho amaginxiginxi. Ndaphela ndiyohlala kulo Crazy. Yabo. uHrotman wanceda ndohlala kwabo nabazali bakhe. Wabe yena sandosana ambitious. Sabe simncedisa ke kwi-album oyesipana kuyo namanye amajita wami. uSwag noChris Foley sihlala pha kwabo wathenga ne-equipment recorder simane siye ambitious mkhaphe yosubmitter. So MT ndabadibana njalo ndadibana nabo njalo. Oh yabo. So ukhona kula ngoma yakhe uCrazy it is very nice. Pip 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 sukelele. Yeah ngela era sasivuya nyani nandivuya nyani ngondo uCrazy usayinwe ambitious and ngomnye wabantu endikufutshane kakhulu kubo yabo. Ndayivuyela kakhulu ngela xesha ndibona uCrazy ekhupha upip and iposta nyani. And ukhona ngela xesha yenzwayo. No Hrotman andikho ngela xesha yenzayo but ndiyazi before iphume. Yeah, because yena ngela xesha yena uCrazy ngu-Atyuso MT bebe ubazo MT before i-blow up yabo. So la ngoma I think bayirecorda ku-Lunatic yabo ngela xesha uMT asando blow yabo. And then now meeting ke ngoku uMT into le imtsalileyo ngawo. So ekupusheni kwam ngoku sendisipana neBraz ukhona omnye umjita apha kuthiwa nguRanks ATM. Wayenixalela into yoba uSjava nammamelisa uMhluzi before ufumana ikhosana ngo-MT yabo. Ndicheke nandiposte i-snippet on Instagram yabo. So uthi besikujongile yabo. No Lebza ebengumanager wami ongasekhoyo ngoku ongu-Atyuska MT naye ndadibana naye before ndispane no-MT. Wabe sithi yo amajita asicalele babe kwishow apha eBram and like urepresent i-ATM nawe yabo uqhubekeka fethu siyakubona yabo. So ihasile yami eJoburg iBraz beziyibukela. Oh yo, that's beautiful. Ilanto buyithethe uba iyasebenza ngoku into edibene ne-internet kakhulu social media posting izinto zakho zakhona. Umhluzi yena umenze iphi? Sure. And ingoma eze kanjani? Umhluzi inebali lide because ni recorde boma 4 times yabo ukuze ndifumane la version niyaziyo yabo. Wow. Because umuntu waza la beat iqale la beat yayi afro pop kakhulu yabo. Then mina ndarapper kuyo akayithanda yena la ID ba urapper njani kwibeat yelanduza yabo. Then ndacela umnyunda yenze sayizama yaphuma grand. Then uWilo nguye ke ngoku lo mjita ubethe le final version owabetha la beat ndayibetha nami yaphuma. La ngoma enye ingoma zokuqala ndazirecorda bra after ndibuye eJango yabo. So then fumene sasixhosa ke ngesixhosa ndisazi ngcono yabo ndinalamfutho nepen game ke ngoku ichweziwe pha yabo. Literally. Yabo ichweziwe pen game yabo. Literally. So ndayenza njalo la ngoma but ngela xesha bra ndandi recorder yabo track after track. Ingoma ndandithanda only ngela xesha ndigqibo ibhala naxa ndirecorda. Emva koko ndimamela nje bendidlulela kwenye. Ndikhumbula nangeli xesha kufumaniseka ukuba ndifumana ithuba loba sayidlalela uMT le ngoma. Mina ndandifuna udlala ezinye ezintsha yabo. Yabe inguCrazy owan organize le meet up noMT yabo. Wathi uCrazy Flash ndiyacela kunto yonke ezokwenzeka pha uqala udlala umhluzi. Wow. Ndamdlala umhluzi. Ndayidlala ingoma yesibini, ndayidlala ingoma yesithathu. Xa ndizodlala yesine wathi MT kha ubuyele kule yokuqala. Yabo. Ndiyidlale. Xa iphela athi hey ndifuna ungena ku live kha uphinde uyiqale le ngoma on Insta. It was hard bro. Yabo. Yo la ngoma. Nyani angene ku live fumaniseke nabantu pha ndiyabona ii-emojis zomlilo, umlilo ngqonde. Abantu abangaka.
Khumbula ndathi xa nifika endlini after lo live lo i-followers endandinazo nqondi hey ngalomzuzwana nje sekho abantu abatsibele ngakum yabo watsho uhasla ba because wese ambitious ngela xesha wathi Faith khona abantu endihlanganisayo yabo xa ihlanganile le way ngiza kutatsha Faith sipushe nencanywe le ngoba yabo nqondi okay ngela xesha manje ndiyachiseka ndifuna udlala ezinye ingoma yabo endicinga ba uzawuzithanda yabo because MT i-favorite rapper yami apha eAfrica yabo so ndimamela la way and indlela endimstadisha ngayo nami ndinazi ingoma endiqondayo but iskill sami apha sikufutshane kuye enandifuna umdlalela zona qha yena wabethanda le track. Wow. That's beautiful. Yo, that's a beautiful journey. Yo, that's beautiful. And then khawuthi nje kawungene kancane ke ngoku. Now ke ngoku ihlangene le way yakhe. Yeah bro. Ebesithi uzayivusa usayibhizi usayenza le. Ithini ke ngoku isigqibo senu ni sayinana njani ithini into? Yo bro wandenzela ubuntu Hlotmane obusisimanga cause wathi ke ngoku sesaqala usebenza bafethu senazo ezo message masixone iPhone izinto zigcineka kwi-iCloud bensando zibona sinenini uthi fethu ndifuna ukubinda ngecontract yabo ndiphuma kuyo le way yabo mina ndifuna nje ukunika iplatform ndifuna ukunceda yabo ngonde kuse hayi kemna ke ndano vuyela nantoni because ngu-MT lo yabo favorite rapper yami nantoni ayinokwenzeka mina bakuthiwa manisayini ndanosign yabo but wathi bra no andifuna ukusayina ndifuna ukunceda ndikubonisa igame enye nenye soyibona phambili yabo emva koko sabe sihlanganise roll out yale ngoma la video yomhluzi director nge-MT la video. Wow. Khona ubuhlande endibaziyo Soweto abantu abaninzi bacinga yashutelwe eStern Cape then sephinda seyigqibezela bacinga njalo no u-MT wathi khona ubuhlande endibaziyo Soweto yabo uzoshuta pha then sozama nenye iscene eBram ke ngokupha ke ngoku city yabo mina drive imoto ngqontwale yabonisa yabo ya director nguHustler yonke la we bra yaphuma ngela hlobo and watsho kumuHustler nangosa idrop wathi Fethu eStern Cape baza kuthanda ngale ngoma nyani la ngoma ya after 3 months iphumile yabe sesithi 100k ngqondo bwa wow yabo ezintshe izinto kuwe ya ngqondo ye inamba sezingaka lo bra beyithethile ke lewe and yenzeka bra ngikhumbula ngala December ngalanyaka ndayikhupha ngayo la ngoma bra indawo ndazihambayo eEastern Cape Graf Reinet indawo engazange ndazicinga stack spray ngibani ngazivaya la we ndibhokhiwe la we yabo ngondiye la we bithethwa ngilo bra le but ke yonke into yakhe yabe ekufundise yonke into ba izinto zakho uzifaka phi ingoma yakho uyiregister sharp yonke lanto wakufundisa okanye uze sonolwazi brand zese ndinalo lo lwazi because khumbula besenayo ne track biseyidlalile TV before ubizo but ke for yona yayimali kakhulu eyandinceda abantu kwazi ngene like ubhatala abantu ba ngicela into ethile nento ethile yabo but kodwa into ezifana no Samro no Risa already nandisendingca kuzo yabo. Okay wawusomhle kakhulu lama hem ke akunika okay lama hem yakonyathiseka senje class ngile into yazi singene siyaphuma siphume okay ama hem lana uba ke ngoku lentwana lena yaba inyoka yamosha apha kwe-MT ivela phi ngokulonto le ndiyakholelwa braba lo way leyo iye yaphembelelwa indlela uHustler bethetha ngayo ngam emveni koba ndimkile yabo but into yomka kwam mina naye sayichophela because kwakukhona ezazi personal ezasenzeke ebomini bethu soyi2 yabo and sase close kakhulu yabo kwindawo ezininzi avaya kuzo uyandatsha yabo adlule ngicove flatini avaye nami yabo so I believe mhlambi ndamshiya ngexesha apho ayindinga kakhulu kulo because lesando selekelo ngathi wakhe wayengimanager wami yabo but ke nami ngela xesha la situation yandidepressa kakhulu and zazikhona ne challenges endandijongene nazo yabo sahlala sayincokola nathi Bram ndicela indlela man
savumelana, but kodwa ku social media wayithetha ngalihlobo bantu be ungrateful, ndivele ndamshiya yabona no. So abantu most ye fans zami, especially that time, ngabantu abazi fans zakhe yabo, ndithathe kuye because nguye introduce kwi game yabo, nguye postayo ko Instagram, Twitter, so into ayithethayo ke ngoku yena bazawuhamba nayo because kakade ibingabani bakhe. Kodwa nyani ke ngoku xa uthethe wena xa usuthetha wena nyani like uvesikothini but ndiyahamba okanye uhanjiswe yintoni kanye loqamba, okay, this is one thing, ndiyahamba ngoku. Yabo, and utshilo kwethe bra andifuna ukubhayina i-contract, andifuna uthini, which is nivene kakuhle uba xa usowugrand ungakhululeka. Mhlambe wena veske wathini, mhlambe noba ilapha i-misunderstanding, vese kwathi nje ndiyahamba nje kanye uhambiswe yintoni? Yeah bra, eyo like okokuqala bra, uHustler uba around yena kwanigaya i-confidence enkulu as an artist yabo, like say MT the Hustler, the best African trapper, uyangqina undikhosayinile yabo, nami kwandenza ndazithemba ba lo endiyenza yiyo yabo. Nengoma endandizibethe ngela xesha, ingoma ezifana nomama, ingoma endayenza naye, yandiva pha ba musical cwalile, kwakhala noSjava ngala ngoma, wayiposta ku Twitter yabo ba yo beautiful yabo, no Grootman Raf yabo. Esa spirit ndandizifumana kuba around MT yabo, so yengeyondilula kumba ndingasuke ndimshiye nje yabo. Ya la situation yayinzulu kakhulu, uba sishiwe ngu-Atyus wakhe yabo, oben manager nami yabo, and ke ngoku ubra ngela xesha nayo usandoba indie yabo. Mna ndayijonga ngendlela yoba uBrahman uninzi umthwalo nawo, mandimphungulele umthwalo yabo, mandi space emna, because nam as much as bandijonge kuye ndilindele kuye, ndine pressure nayo because nencusa uba le way ndifuna ifikelele pha yabo. So ndathatha ke so sigqibo uba Grandsharp ubra wam mandimphungulele umthwalo, and azange i-communicate naye leyo nano sayithetha, sayichophela mna naye yabo, wayivumela. Yeah, wa-understand yabo. Kodwa xa sendiyicinga eziba ixesha livaya, inoba zange ndimnike choice naye, kwangekho nto angayithetha yabo, because siyapusha, uyandisapota, then mhlawumbi ifana noba ngoku mna ndiyagive apha kuye yabo. Yeah, inoba yiloo nto leyo. Yeah. After yonke laa nto yenzekayo between nina noyi-two, uke uhlale phantsi uthi no man, one day okanye uzinikela themba, no one day nina noyi-two ningaze nibe right nomtshini? 2023 ndadatshwa nguSjava yabo, kwi-Cotton Fest wandifonela ubra, said yo Flash njani man, ungabikho ku-line up, you the hardest working artist in Africa, a dropper after drop, but kodwa awukho ku-line up, ndicela ungene uzoperforma kuset yam, cela ufike yabo. Ndasuke isinyani ndafika backstage, adibana noHustler pha, wanirhundu bra, wabe sefika noSjava yabo, because wayencokola nabantu nje uHustler siza kum. Nje benirhundwa nguSjava besitsho ngu-MT, wabesitsho uGrootman Sjava ba yo bra zam khanilungiseni le way yenu, ikhombo yenu ibintswembu kakhulu kakhulu. uHustler was like, ndiyakudala le si-grand yabo. 2 weeks after the show, buyela ku-Twitter, thethe ezinye ways negative asekho kind kaphinde yabo. Na early this year sikhe sadibana eRosebank yabo, sahlala pha sancokola inoba into engange-hour yabo, sihleli nebras, kwafika noSjava ndisandofika nampha, wabevuyela kaphinde uSjava leba yo MT noFlash yabo. Yes, kwahlalwa ke sancokola, ndathatha nepicture ngenxa yendlela ebesihleli ngayo sihleka yabo, nqonda Ibrahim naye ndifuna abone uba anando ngakuye yabo. Yeah, ndayiposta la picture.
cabe yapostwa nangumuntu ku Twitter nisenayo Twitter ke mina la wa retweeta la weba haya sikho grand nalomjita ucele nje ipicture no ja sihleli nje sihleka nanqokoli awa yonke but ke mhlawumbe kuba singazange sithethe ngale situation yabo I think ufuna lonto yena ibe formal nehlale phansi then nicacisela formal wa because kunala ngoma andiyazi igama layo kodwa kanti ke ndayiva ekaloli ngalento ba MT don't does I'm not sure manikopa ndikota kahle na noba ukhulisa inyoka endlini manje sure yeah ayibani iza kuwe le dubula kwawena la line yayo uBuras Khokho ngela xesha besineshiyana and ke ngokumna naye asinangxaki qha kuba naye emenga kumhlobo wakhe okanye partner yakhe okay nakuvo nami ndaba naye ne line yami sebuyaye ba yazi track ethi imbilini yami phande yatsho ba ithini kanene le line ba idol yam bithetha ngami ntontoni ku Instagram but no if but kodwa ke artist yakhe yandisa ndiyifeel no ezinjalo so ayikhona la back and forth but kodwa ni right si grand no Grootman sahlala silent because kumnaye bengekho shiyana yebakho shiyana qha la weyoba ume ngapha yani mengapha yabo so in between so lengoma uthetha ngayo ikhona pha kula album yakho esithi Qhawe ayikhupha yona ndikhuphe sekukudalane noba sendinonyaka naphumayo pha sekusononyaka so yona la album yanini Iqhawe nekhupha right after ndiphumile pha noba 2 months after yeah so iproject yami yokuqala Iqhawe so ungatsho ke ngoko othi after ohlukene noLandoza nomjita wazmovela ecaleni lakho ungathi uzibona uphi musically yabo ngoko growth ungathi no kwabo khona utshintsho likhoyo ndakhula okanye ndafunda so kwenza kantoni at the moment yeah bro zininzi ways enzekileyo after ndiphumile ku bra umzekelo I'm the first Xhosa rapper uba ku BT Cypher yabo and lo yenzeke after ndiphumile ku MT Records MTV base one toucher ngexesha sendizipushela yabo ndafumana ne booking ku Back to the City biggest festival after sendiphumile ku MT Records zininzi way and ndenza ne high school tour King Williamstown nase East London and then ne sponsors ka Vodacom kuyo nantoni kanene ndizilibele ezinye ndibiza Vodacom kuba wakho kwi-bag ndone bag phakathi awunayo balekile nto yeah bro so zininzi way enzenzileyo bro kodwa eyona nto ndithandayo kakhulu xa kungoku yabo kuba ndifundile bro ndiyayazi ba ibrand ikhuliswa kanjani yabo isikhona indlela enqwenela ukhulisa ibrand ndiyam ngayo engekakwazi uzenza ngoba kodwa ndiyayazi ba kudityaniswa ntoni nantoni ngoku qha nje ndisashota ngento ezithile yabo but kodwa ndinolwazi bro yabo ndiyayazi ba nam xa sekuthiwa ndine label yam ndizawuyazi ba ndiqale ngaphi because the way yam ndibe hands on kuyo yabo ndiyayazi ba isuke phi yaya phi kutatshwe bani foba kwenzeke ntoni nice wow yazi usebenzile kakhulu ndiyabala ba isibane selali Iqhawe ngayiphi kanenenye Die Hard we're gonna talk about now because the age is save it for later Iqhawe isibane selali ngayiphi kanenenye utshintsho album leyo yeah and then now Die Hard wow uzimele lo mntu I mean just give abanye abantu advice kanye mhlambe abazuba nguwe kodwa yeah but nje like indlela osebenza ngayo you don't have a label you don't have a maybe andiyazi mhlambe team yakho incinci kanye team sure ukwazi njani man like i-album ezingako zikhuphileyo usebenzela abantu abangaka and music videos and there's music videos kwingoma eziyonke lento yenza kanjani like masiqale apha kulela ye music videos and ingoma ezingaka wenza kanjani like wenza kanjani usebenza kanjani ke uhlobo nabantu because abanye kunzima
yabo bra ndikhe ndabalisa ngetrack yami yokuqala Ubizo yabo Ubizo for bali reach 1k views on YouTube. I think kwathatha inyanga ngelo xesha le video ishutwe nguKyle White clean le video. Umhluzi wathatha 3 months ureacha 100k yabo. So ndiyayazi kunjani unqwenela umanyelwa but abantu bangakumameli yabo. So awukwazi uthi abantu sebeqalile ukumamela urhuqa inyawo. That's true. Yabo. Deliver and ke ngoku ndiphila ngomculo bro, imali ndiyenza ngomculo. So xa ndrop abantu baya streama, the more drop abantu bayamamela yabo, because abantu awuzukwazi uba mamelisa i-album e1 uyi-upcoming futhi for 3 years. 3 years, that's true. By upcoming funeka uhlala uzama into yabo efresh ngalo lonke ixesha. Asinomamela umuntu ongekho that big for even 5 months ininzi bro, funeka kube khona enye into oyizamayo because asikafiki thina kula manqanaba yabo Cass nobani yabo. Very wise. Then the way your videos Grotman yabo bense Joburg, so xa upusha uyadibana nabantu Grotman yabo network ufumana contacts yayazi ba ndine abantu bayakwazi nontouch bafethu ufuna ukushuta iwe mana kowe yabo kule way yami uba ningumuntu odropayo ngitsho ba ningoma no touchline masishute la yabo. So xa ungumuntu opushayo namathuba ayavela. That's beautiful. Wenza ingoma entswempo kakhulu Xolo ta. Wenza ingoma entswempo kakhulu. I think i remix yayo sipane no Tamzi iFan. Oh, Chini P. Nidibene njani notana nenza njani ukuze nifikelele uba noma senze uChini P remix? Noma Raza kwelini. So bro la ngoma liyana ndayenza ndi1 ngokuqala yabo. Yayineza verse zi2 zam yabo. Then sasishuta amawala kaManiac featuring uMaraza nam. Ndathi Grotman Raza sasithatha ibreak yabo kushoot. Ndifuna ukuvisa manje ingoma yami apha khawuvele track ndamdlalela uChini P. Waxezu. Khona neclip ungayibona ko Instagram yami yabo. Ndimraphela ubra naye igcizela lawe. Sathi xa siphuma kule shoot wabuza bra efethu uthini plan yakho ngale ngoma. Ndathi le ngoma bra ngithanda record man ngikabina plan for yona. Wathi fethu cela unifake le ngoma sishutele equipment zawuzanayo une equipment kupra cameras ezinkulu lawe yabo. Wathi fethu cela unifake le ngoma sishutele le ngoma si drop le ngoma ifire yabo. Buyela ke lawe ndithetha ba xa uqhubeka uphusha amathuba ahlale sivelele. Grotman Raza ngoku uthi kumba manimfake kule ngoma uzawuza necamera sishoot nyani yenzeka lo bethi verse fire bra sayishutela le ngoma bra yapusha le ngoma yabo. Then lava ixesha ngqondo ke iyafuneka remix up yabo, iyafuneka remix. That song is fire. Yeah yabo bra. Qonda ke ngoku remix ngizofaka isiXhosa yabo izaba Dutch Simulation Raps, Nicky Fireverse, Blue K Fireverse, P.O Fireverse, Vice Fireverse. So nathi shota nje ke ngoku la feature yabo nandithetha nona no 25k but why what delay and ke ngoku iwe yakhe engadibana le vision yami yesiXhosa yabo ngonanza mfaka kwenye. Ndadibana no Taifani yabo namxalela lesibana kule way bra. Waqala wathi no mina ndifuna siqale iwe yethu soyi2 yabo. Cabe manager yakhe yamdlalela le ngoma sebezihambela ba hey ndava ngosentouch manager yakhe ba uTamzi ufuna ungena ngokule way. Ndibethe open verse sayisendela. Thatha nje insukwana bra buyisa la verse. Whoa, what a verse. Beautiful. Damn. Kwa ingoma yonke. Sure. Kwa ingoma yonke i-too much like uyenye ye-Grotmanzi endizaziyo kwisiXhosa wave endiqonda bajonga ndiyithembile lena endiyagadlela. So I'm listening kakhulu ilantoza isiXhosa ngamanye amaxesha ndike ndizisherishe iwezi esiXhosa. I would say ukuthi kulo nyaka ni on fire nonke kwa artist engenayo iyabulala. Khathi noba ungena kwiqomo as long engena ngesiXhosa uyakhila.
appreciate abantu abanjengani wena Tamani, and I would really love ukuthi niye phambili nisiphakamise. Die Hard? Yeah. Hey, Die Hard. Yabona lo ndifuna ukuyiva lena ka Die Hard. Yeah, bro. Like, bro, why le album u decide uyibiza uba Die Hard? Sure, bro. Hey, bro. Dlula kwamanye amahlande nyuka, Rodman, yabo. Career yami, yabo, ne highs and lows. Nasebomini nje wezi personal. Lo malume wami benikhe nambandakanye eqaleni. 2022 wadutyulwa. Sweleka umkhulu wami, yabo. Anafumana call nseGauteng. Last year cousin wami committed suicide. Seniba kwakondlula man kuwezi njena bro yabo. And yonke lawe inteza amandla yabo ngapha ndilwela icareer yami ngapha yabo, so umphefumulo wami kwenye way akekho seluxolweni yabo. So that is why ndibize u Die Hard le album kuba kuyo yonke lento yenzekayo andizuncama lula bra yabo, ndingufakade yabo kuyo yonke le way nza uqhubeka and fight yabo up until the end yabo. And ke ngoku umnqono wami kuba xa umuntu imamele umuntu depressed xa imamele le album afumane lamfutho oba hayi man qhubekeke nzama, because ke apha ebomini bra amahlande nyuka wapheli yabo. Noba ungathiwa nam ndi grand ngoku mhlambi after 3 years again zaphinda hlelo zezinye way yabo ezaphinda zinibuyisele ezantsi yabo. So ngale album ndifuna ngakumbi ulutsha, because I believe ubuninzi bethu sidlula kwinto ezileli hlobo yabo kakhulu. Yaba ngale album ndifuna umuntu akhuthale kuyo yonke into ojongane nayo, abe ngu Die Hard kwa yena yabo ba aziphistuka bengifaka yeah hayi andizuwiswa zezinto, because ke noba kungehla izinto ezibhlunganga kanani kubantu abanqangileyo ekugqibeleni une journey yakho and ayikwazi ke ngokumiswa yabo, because kona into ezifana nokufa sonke ekugqibeleni zasifikela yabo. So kubalekile ba xa wena usekhona qhubekeke ephambili iba ngu Die Hard. Kwalapha ku Die Hard ne, because xa ndifumana le way ku Die Hard and then bona kukhona into obuyibhala ku Facebook. Yeah bro. Ndiyifuna ndiqonda okay, and ke ngoku after le uyifunda le nabantu abaninzi bebemane besithi okay wow yabona sayithanda lento siyivayo kuwe yabo, which is ubhale ngento yoba ubuke wabandakanya waba kwizinto ezinjenge drugs and stuff like that. Mhlawumbe ungacacisa uthini khawucacise more la post le uyibhale, because yena idibasa le ka Die Hard. Yeah. Umuntu lo usuka kwizinto ezingolhlobo. Sure bro. So hey ku entertainment industry bro mininzi imikhuba yabo, mininzi imikhuba bro, kuninzi ungaziphathi kakuhle yabo. Sihamba ngobusuku kwindawo ezininzi zolonwabo yabo. Kuninzi uzibona sobandakanyeka kwinto ezithile yabo bro. So nami ke zikhona izinto ebendisipanisa yabo, but ndabona ba ndingumuntu onamaphupha amakhulu bro, eziwe azinincedisi zindenza ndibe lazy yabo, zinibuyisela ngemva yabo. Izinto nazo njengoba sobandakanyile the past most sure bro, njengoba sobandakanyile kule post nandibethile iways ze drugs like lean pills yabo, ziways ezibethwa kakhulu ngakumbe ku hip hop right now yabo. Yabo utywala, but ke mna kakade andingomntu otywala yabo. Qha ke xa ungumntu ubethakala ngenye ixesha kwazi uzibona sometimes ne-surroundings udibanise nabantu abathile yabo, uzibone ngoku sowusenza into ezithile yabo. So ngela xesha ndibhala la post bra bendisando zifumanisa man ba hey imeko yami ayintlanga yabo, kuyafuneka lube khona utshintsho apha yabo. Le nyani ndawathatha amanyathelo, ndinenyanga ngoku yabo, ndi clean njengondibona beautiful. That's beautiful. Manje clean. Manje clean yabo bra, clean yabo. And ke ngoku anyway ndiyayazi bra ba kunenqwaba yabo, ndizibiza ngesibane selali, kunenqwaba yolutsha olubukele kum yabo. So
xa ndingazuba ngumzekelo omhle baninzi abantu abazotyhafa nawo baqonde ba yabo mandiqhubekeke mna ndilwela laa nto yoba noba ukule industry uyakwazi uba ngumntu oziphethe kakuhle, uyakwazi ukwenza izinto kakuhle yabo. Ngendlela eyiyo akudingakali uba uzibandakanye nabantu abathile because enye into bra uba uzidibanisa nezikalamunca eziyi-4 uzawuba seso sihlanu noba ngathiwa uyinceku kangakanani na kodwa uba uhlala nezikalamunca eziyi-4 wena uzawuba seso sihlanu yabo bra. Kule industry ke kugcwele abantu ababulonwabo abenza yonke into, so uba uzidibanisa nabo uzoba ngomnye wabo showcase. So kubalulekile uba uzama uba ne-movement yakho uzenzele izinto zakho ngehlobo lwakho ungazibandakanyi nabantu because of banee-numbers ba-famous. Uba wena ufuna ukwenza izinto ngendlela e-different from bona susondela kubo because izikalamunca eziyi-4 zakwenza ube sesesihlanu. That's beautiful. That's beautiful. Sephendule nalo question yami bendinayo ke ngoku. That's beautiful. Yazi kule nto ugqiba uyithetha, that's beautiful. Do you ever, okay, mhlambe you will regret ezinye i-decision you made before? Mhlambe ungatsho mhlambe uthi mhlambe i-decision endazenzayo pha ndiyazi-regret mhlambe kwakukwayile nto ndandiyisebenzisa. Sure bro. Yeah bro. Enye way endingayithandiyo xa ngoku yabo i-beef endabanayo noBravo. I believe ngela xesha bendisebenzisa kakhulu ilini yabo. Ilini ikwenza ndingumuntu emotional kakade yabo, ikwenza ube kwi-feelings zakho too much yabo. Wow. So kwaye kwathetha iway zii-brothers fana noBravo. uBravo zange athethe nto but kodwa ngenxa yalawo yoba ngela xesha ndandisanduphuma ku-MT Records and ndandifila ngathi uba njani mani awona mazwi abendicinga uba mhlawumbi xa ndijongane nento nje angandinceda ngoku wona athetha ngeli hlobo ngam. But uBravo kuyo yonke laa nto wayethule, abantu ababethetha ngaba sebenza nabo yabo. Wow. But ndaphela mna ndithetha kakubi ngegama lakhe nothi ngaba bantu because ndazi yena yabo. So zezinye zeway engiqondayo ba Words of Chifuka. yeah yabo zange ndiqiqa, zange ndisebenzise ukuqiqa because of ezinto ke nazo ngapha zicinezela ingqondo yabo. Yeah yabo. Decisions kwenza i-decision ezi-wrong. Yabo ufumanise ngokubhaliwe ulwa nabantu ko-Facebook nentoni kanti undimo normal uyayazi uba ndine-family members, ne-brothers, ne-sisters, nomalume, nomakazi. Andikwazi ube ndisilwa kwi-internet because nawo babukele le nto ndiyenzayo yabo. And hey, like and wena uqale kakuhle usuka kakuhle elalini Yeah. ungumntu oziceleleyo into yokuba ndizawufika eJoburg ndizopersuade le nto yam, and then luckily wafumana abantu Sure. aba-right ababeke kwi-spotlight kakuhle. bro. Uzophazanyiswa yintoni ke ngoku yoba hayi man makhe ndisebenzise le nto okanye mhlawumbi uyi-introducwe ngonye umntu, you don't have to ba utsho igama lakhe. Sure. Bye. Yeah, ile nto ndiyitshoyo braba xa uzidibanisa nezikalamunca eziyi-4 uzawuba sesesihlanu bra yabo. So yabona anyway xa kungoku endithi esinye isigqibo endiqondayo uba kwa uvumela uncedwa ngabanye abantu. Ewe kona ndiye ndafunda yabo kuyakhila ibrand yam but kodwa uba ngathiwa kuyaqalelwa ngoku ndingasuka elalini ndifike eJoburg ndizama uzincambazela ngale way apha ndithini mhlawumbi ndisayinwe yiSony okanye ntoni ndingazama uzidibanisa nabantu uba ubani yabo. Kulolo influenceka kwela xa. Yabo bra. Nothi uba mhlawumbi kukho abantu abandifake ingqondo ezithile okanye izinto emlonyeni ba ina itya Njengokuba kwi-environment. njengoba around abantu abathile ulukuhleke lula, olukuhleke lula utyilini ubungakathi waqhela. Yansi izoxatyaniswa intoni noTalegend? Talegend. Hey. Bra la William anixabenanga naye bra qha I feel like I can respect here because after ndrophe iqhawe kukho i-interview yakhe noTanomzo apho babethetha ngamba mana ikho le ndiyenzayo
sana drop album andipushanga noyipusha sendizawudropha omnye umculo yabo. Umna azange athetha ngayo podcast before aqale disrespect yabo. Yadlula ke lo way nangoku ebesandoya ndilibele la chap igama layo naPower afika wathetha enye way senje uba akan respect yena bra ingxaki yam ngaye lo way. Okay. Yilo way qha ingxaki yam ngaye but kodwa anyway man enfocus kuyo right now bra yilewe nditshoyo bani safuna associate brand yam noba ngobana yabo ngenxa abantu benemotion nandoni. Ndingumuntu bra ukhuliswe ngabantu benkonzo yabo, so kubalekile ba aba bantu nabo isidima sabo ndisikhusele ndingabe ndingena kwinto ze-beefs nendoni nje yabo. So iways all legend kum izinto ezingenamsebenzi andizoyanga because nento kuxatyanwa ngazo azenzi sense bro. Okay. Because nyali ilandozi ivale amathuba abaninzi jonga ngoko the reason ndikubuza lo mbuzo bekusuppose wenze ingoma no iFunny plus nayi, so which is ayakwazeka ukwenzeka lo ngoma ngenxa yento ezithile yabo. So ungatsho wena uthi Ndonjani lalo ndonjani lalo sasuthetha futhi ubhutleje ndonjani lalo like nedleke uxabana nomuntu wonke umuntu onjani lalo uxabana lo uthanda uxabana yeah. utheni ufuna uvuke ngaye ngaso sonke isketch. Bra ingxaki hip hop man. Bra right now mna brother am ndikomnye umoya yabo. Ndikomnye umoya and ndifunde into kwange hip hop yabo ba as much as by hip hop isincedile as abantu bestrato abantu abangenasikolo kodwa iyafuna nayo siqaphele awukwazi ukuphila ngengqondo ye hip hop kakhulu yabo. Funeka ungalibali inhlonipho umhlonipho omnye umuntu ungavumeli uba une numbers ukanye usaziwe une fame kwenza ungaba respect abantu ufuna abantu bahloniphe wena ngenxa ye numbers yabo. So beautiful. I believe la way kwi hip hop ugcwele la ngqondo leya yoba ndi famous mina xa ndikhona makuvuwe ngam kanti singabantu masibe kubuntu phambili yabona. Ndibukela kakhulu kwi Crotmans ezifana no Sjava, Big Zulu, indlela abathathe i-hip hop bayidibanisa nesintu bazibiza inkabi. Uzijonge i-fan base ka-Crotman Big Zulu wenza i-hip hop but kodwa ulandelwa ngabantu abanxiba i-brandhood. Zange yabakhona loo nto hip hop before. Abantu be-hip hop ngabantu abatebhisayo abane straight cap but ngoku abantu abanxiba i-brandhood bayakwazi usupport umuntu we-hip hop besintu ngenxa yoba kwayena umva xa ithetha lo muntu ungumuntu ohloniphileyo ungumuntu wesintu yabo nengoma zakhe yabo. So I think nathi singamaXhosa man kubalekile ba i-hip hop singayibeki enhloko gqithi sikhumbule uba singamaXhosa singamadyani siyaliwe uyabo. sikhumbule uba singabantu Nkosi mamela ndifuna sigqibezele ngo-Die Hard ne. Yeah. Ndifuna sigqibezele ngalo Die Hard. Apha ku-Die Hard kukhona igama le-artist apha endisoloko lininzi apha. Yeah. nguCoty. Coty, yes. uCoty mhlambe mhlawumbe ufumana ithuba ngoku mhlawumbe ampapashe le artist nami kuyiva kwam ndive kwi-interview ka-MEK. Okay. Wathi maze simjonge samjonga and then yenza umdla ke ngoku xa iphinde dibana nawe ke ngoku uyabona ke ngoku naboma tyhini mhlawumbe ungathini ngaye i-artist njani utheni uye waqomba mawuyifake apha ku-Die Hard. Coty bra okokuqala ndifuna ukuchaza brother uCoty is going far. Okay. Coty ngomnye wabaculi basemzantsi abazawuthatha umculo bobekwe kwinqanaba eliphezulu kakhulu. Ndiye ndazisondeza kuye ngenxa yova okanye yobona lento ndiyithethayo bro. Lamjita estudio lo mjita ndibana naye eJozi bro yanditatsha yabo. Ndim-invite estudio kube kwi-session yeqwelaza apha inoba yaphela ngo-3 ekuseni sendisozela mna ngela xesha. Le ntwana ndiyibona kwangela xesha kwiqwelaza kwakethule le ntwana ibukela. Abantu abaninzi ke abazi-upcoming xa bebona ii-artist ezine-motion ubabona sebendweba bezama uzazisa phaa. Le ntwana yona ithule ibukele. Xa bephuma babantu nami sithi intwana yam ndolala yathi bra mna ndicela usipana.
athi afethu betha. Andivuke ekuseni noba phaa ngo-7-8 ndifika le chaps irekhode 7 songs. Serious? Over a night. Hleli yedwa lo mntu bro uyazirekhod uyathini. Yeke uba ziyi-7 zimnandi zonke ke ngonqonda yho. Ndiqonda hey ngumuntu I-ghost lo usixelela ngayo. so lo mjita lona bro uyayiphila le way and uyayihlonipha kakhulu le way yomculo uyayithanda. Lo mntu uyazilungiselela bro uyabhala akasuka ame phambi kwemic njengekho ready yabo. So nami ndiyafunda kulo mjita yabo. I-energy yakhe nje uba around yena kuyandikhuthaza nami bro. Kuyandikhuthaza kakhulu. Wow. And then usebenza naye oeBriqwabe wena? oBriqwana Phethe isikhulu zodwa kula album. Akadlali ayadlala apha akazanga nje uyodlala. oBriqwana bro ngomnye babantu bokuqala unibonisa uthando kwigame. Ngona nisanda kukhupha umhluzi wafaka umhluzi wafaka ivideo yakhe kwi-story sakhe on Instagram edlala umhluzi. Ngiqonda kulapho nabona khona ba hey umuntu ngathi uyangena nabo. Wabhukwa kwangala December ndandibhukhwe nyani kuyomhluzi. Ndadibana naye kwenye show sasedlina kwenye show Estex Parade here. Ndaperforma before yena. Kuset yakhe xa igqiba wathi Flash Kumkani khawuphinde uze sibethe umhluzi sabethe umhluzi soyi2 bro yabo. So mna naye sinoba budlelwane yabo and wayefuna ungena kwi-remix but ayisey ready ngelaxesha yabo. Ndinaye ku-WhatsApp bro uyandisendela iways zakhe ndiyamsendela iways zam. So last of last year lengoma senze last of last year ndaye nam-invite studio wafika bro sabetha le ngoma i-love song yabo enye yengoma ezimnandi kakhulu ku-album. Yeah mhlawumbe ngathi so far ngeyiphi yona ngoma iperforma kakuhle kula album? Phethwe City. Okay uChini P remix nayo pha. I mean uChini P original noMaraza. So far USN numbers kwi-singles and drop players and numbers ezilawe ivideo yayo izothi 100k soon. I think benigqibele sithi 98. Wow. Yabo. On Spotify leqa no 100k ne audio. No Petro City uza kakuhle kakhulu naye because nifuna umshutela ivideo. Nangobe nimdropa uye wafakwa kwi-playlist uMzansi Raps na new music in South yabo so and you indie or you yeah brand ndisayine i-distribution deal no Slicker on live. Oh okay. Wow. Beautiful. Distribution deal. Khona nabantu endisathetha nabo ke for i-publishing deal but ise back and forth yabo khona into esingakavumelani ngazo. Hopeful nayo izovaya grand nayo ndisign. Oh wow. Anifuna ukubamba kakhulu yoko sesi approachile ne-hour so sure. Usekwindawo yakuyo and what bring you up what up at Cape Town? Yeah. Why are you here up at Cape Town? Khawucacisela abantu. Okay. uCrotman anathi swapi uneshow ayenzayo namhlanje kuzoba mnandi ekhaya elitsha eSibaya ndiku-line up and sisanda drop ingoma mna naye ethi Impumelelo Sapphire Record naye abahlali bangayikhangela ndibe nenye ibooking eStellenbosch libele venue nase ndilibele nale ndawo yeah so but kodwa ndine shows ezi3 namhlanje yabo. Beautiful. Yeah. And ikapa ndiyithanda bro because ndikhule ndimamela ne-rappers lapha eCape Town ne-biggest song yami umhluzi remix ndandishutela lapha eKapa bro. So what I love about you into yoba uyahlonipha unembeko and futhi awuthi xa ukwi-level ethile abantu bengabantu bafihlayo yoba mhlambe mna ndikhule ndimamela obani like umzekelo abantu abathile bangathi ndikhale ndimamela J Cole or ndikhule ndimamela Tupac angatsho uba no
ibras sikhona ibras ezidenze uba mandiyazi uba tyhini iyenzeka le nto ngesixhosa ke ndikubone kwezinye iiposti zakho phana usharouta abo-Pro X ophizo or nezinye ke ii-artist ezithile zalapha eCape Town enazo ezikwicala lespaza. So yeyona nto ndiyithandayo kuwe and ibonakalisa indlela okhuliswe ngayo uba awulibali apho usuka khona and futhi abantu usabapha ii-flowers abantu abaqale abakuvulele indlela nangona ukulandayo loo nto leyo yakusakude ebomini mhlambe. Yes, so mhlambe what's been your biggest challenge as an artist sivale njengalo question? Brand suke ezilalini yabo, so le entertainment kube nzima u-adjusta kwinto ezininzi because yazi ingqondo yasezilalini awamkeli nanto nalula yabo. Kundithathe ixesha umzekelo uba ngumuntu one-hairstyle yabo ngenxa yofunda ide yangena uba ngeshaphi ibrand lena yabo. Ibrand funeka ihlale clean, funeka abantu xa benibona bakwazi uba nomdla ufota nam yabo, not because of ndingu-flash qha, because of ndiyaconsa yabo, ndine-ice yabo. So very important yabo, so iwe ezinjalo bra yabo. Kundithathe ixesha uba intloko yami ithambe ndizamkele into ezithile yabo. Umzekelo ngoku kukho iweyo uba ngoku abantu abasenaxesha le-audio kakhulu. Xa uzawudropha ingoma funeka ibe nee-reels neentoni yabo, into ezinjeyana. But kodwa ngoku yonke into engenayo, ndingomnye wabantu kwiXhosa rap, into ezenziwe eStates endizenza uqala mna phaa yabo. So ndiyayistadisha kakhulu igame and I believe ixesha loba icareer yami elevate lisondele kakhulu ngoku because ndinolwazi olungcono yabo. Ndiyayazi uba ufuneka ubambe phi uyeke phi. Beautiful. Ndicinga uba masiyivale but siyivale but sawubuya sidibana ngelinye ixesha mhlawumbe elilandelayo sincokole ngezinye izinto sincokole nangezinye mhlawumbe zoba sakubona usivingcela phaa no-Blue K. Nidibene apho kanye Joburg? uBlue K nadibana naye first time ndimbona sazorekhoda ndandizoshuta ivideo yomhluzi remix 2020 yeah, first time ndimbona kwi-studio sikaMsai. But wayengumntana kakhulu ke ngele xesha yabo. Umtswempu laa mntana ya bra umtswempu Mike Khala. Uzawubethwa akanconywa umfazi wenye indoda akanconywa. Kodwa umtswempu yagadlela ithi i-rap zakhe ufuna ucacisa but andingomntu otshatileyo man. kodwa ke xa ingowakho kufuneka ukuhloniphiwe. Mike Khala iwumtswempu kakhulu. Fire. Noma ni-item bhuti Ivuseke ngesike sathula ingcinde awuboni izinto aziveli endizanenye ke aziveli. I know it's beautiful and it's beautiful niyibambe kanjalo simasingabe siyitsala siyisemathandweni kakhulu. Sesiphumile beni-curious ngale ndwangu yakhe ke mna kudala yazi before sibaleke. Okay ne man inhle kakhulu tawe bethulwa mba ubhuta Sambulo lona bro. Sambula yeah andikho uba ndilibiza grand yabo but kodwa ndidityaniswe nobrangu Sive Hoji. Okay Hoji lo elapha. Wow. Yeah, anditsho lo bra wale brand. Nguye. Yeah yabo. So ndiyaringa nebras yabo, siyasebenzisana. Okay, beautiful. Impahla yakhe beautiful. No bras sikunqwenela kuhle man. I don't record into ofuna. What's next for you? Ukusukela ngoku bra the elevator bra yabo, the elevator ngoku ndikwi-space ese-right kakhulu. I feel like ngoku ndingulamjita wayesuke e-Eastern Cape waye Joburg yabo.
ndiphinde ndafumana laa ndim. Awusifumene. Yabo. Clean. Yeah. Unayo ne-lean. Awusifumene. Yeah. I know. Thank you so much, bra. Asikubulele kakhulu manje ithuba osiphelwana mfethu and ndikunqonela okuhle hayi okubi yonke into yakhe indlela yakhe ihambe ngehlobo uthetha ngalo ithi shoo. Enkosi brother, ndibulela kuni ngethuba, ndiyanibukela. Xa nibapheka nibophula pha. Ngabe ngiqonda hayi ndifuna khe ndizibone lapha kum. Hayi niyamopheka nimophula nyani umntu. Kodwa ke asenzanga nto imbi. Yeah. Ibe nguye umuntu ozi-offerempayo avese kaphume ngapho umntu. Okay, asizuyithini yakho le. Sakuyeke ngethini sothula. Asizuthi yeah nguwe ozi-offerempayo, nguwe ofile uba namhlanje sivula isifuba sami namhlanje ndizuyibhala ku Facebook le wenza ithetha le so lilungelo le yakhe uthini kanene Uncle Tops ndiblibele uthini kanene naye nabo ngabantu nabo ngabantu sabasathile. Okay, can I do this before we go? Okay. I want to test you on this one. Can you take this mic? Okay, sure bro. I want to test you on this one, and then you tell me what you think. Always bro. Rewind. Okay, by the way, Day is on the beat. Okay, Sharaz Kupura. Le way ndiyibethayo ayibhalwanga, lapha apha imida ndizibhaqanga, ndirepha mna ndibetha umbhaqanga, khule ndimamela ispaza, taflash uyarepha ezweni ndesichaza, fanseqongeni ezweni ziyandikhwaza, legend uyandibhifa mna ndiyamayiza. No. Hey, the way iyasilepha ewe uzodisa. Hey. Okay, yeah, ndiba cool. Kwandisakhula mna bendikhulu. Yani ndinswembuka kakhulu. Okay, drip yam inswem. Okay, sure. Okay, ndanyeni ne-chain ngathi ndinguchangura. Okay, flash browse phane le-changura. Shit. It's another day. That's mahal. I bet chill. What I like about LSK or Yeah. Astet, Sure. SLK, uthi yabona mama uyi-artist. Suba ne-stress soba xa kuthiwa freestyle ba hayi ngizoputa. It's a freestyle puta because you are an artist nje udlala nje amagama ubuyi phinde ubuye okanye uthini cha ukuthi I mean like that was fire here. That was fire. All creative noba ngobani na. Even nathi kwi-levels esikuzo ze-cameras and stuff. Yeah. If kuthiwa kule level ngena ayikho le uyifunayo uyisebenzisa ifone. Yeah. And say, yo, I can't shoot with that phone. Yeah. But na camera. Uzoshoota iqhubeka umsebenzi uyebonakalisa bawile. Thank you so much Brian. Awe Brian. Abantu abafuna ukubhuka bayenza njani baku-inboxa okanye Yeah, ndihlala ndiku Instagram 24/7. DM apha ndiphendula ngoko nangoko. _Kumkani_TCO on Facebook, Flash Kumkani, Instagram, TikTok, Flash Kumkani, YouTube channel, Flash Kumkani. Please subscribe, comment, ni share ne videos am. That's what's up. Ningene nibaleka. That was beautiful, Dad. Welcome to the biggest podcast in the world. Yeah. Me say dive into the rhythm, feel the new wave vibe. Yeah. Where fresh thoughts and voices come alive. Yeah. From deep conversations to the latest trends. Yeah. Won't you join us on this journey where the wave never ends? It's inspirational, yeah, educational, conversational, and intellectually. The gold and the best in the game, yeah. Tell me how you catching the wave, yeah. It's a new wave, yeah. It's a new wave. It's inspirationally, educationally, conversationally,
intellectually, the best and the gold in the game. Yeah. Tell me how you catching the wave, yeah. It's a new wave, yeah. Catching the wave, yeah.